Sang waged ring Weda Agung. Inggih. Sané mangkin jaga dartayang titiang sang waged ring Catur Weda. Ulang nuntun krama sami. Sang waged ring Catur Weda punika ulang nuntun kramané. Sida ngardi kertan jagat. Panjaké sami katuntun masolah becik, mawinan jagaté kerta. Ida katur ngalap rabi. Saantukan kertin Idané luih katurang anak istri kaanggé rabi. Brahma wiwaha kucapang. Pawiwahan kadi sapunika mawasta Brahma wiwaha. Wiwaha pinih utami. Brahma wiwaha kucapang, pawiwahan sané pinih utami. Puniki wénten wiwaha Inggih. Puniki wénten malih pawiwahan jaga dartayang titiang. Taler kucang luih gati. Pawiwahan sané jaga dartayang titiang puniki taler luih pisan. Nah. Daweg nangun yadnya agung. Daweg silih tunggil kramané nangun yadnya sané agung pisan. Nah. Nur weka muput wali. Sang Yajamana Nur Pandita katurang muput yadnyané. Puput muput yadnya suci. Ring sampuné sang pandita puput, muput yadnyané. Sang Wéka daksina katon Raris Sang Yajamana ngaturang daksina ring Sang Pandita. Putrin dané Yajamana. Sané kaanggén daksina, Sang Yajamana ngaturang okané. Kanggén rabi Sang Sulinggih. Okané kaaturang ring Sang Pandita muput yadnya kanggén rabi. Nika kasub mawasta déwa wiwaka. Inggih pawiwahan kadi punika taler utama mawasta déwa wiwaha.